Bui za thang sau puna, boi za nin za za cho ni thoi da ton he da tra. Doctor kani kalung pum puni de ke pu manga. Kathiak za de. Doctor pu kani guang wa si na chi. Kumna de ke, ai nang gastric ru dai na kum puna. Gastric tuang pu tu de ke, saren ram boi. Lakhwan ting zin nai, boi liang kathum padai pu ra tana, ai charuang ta tanu mak no. Kumna ma. Kalon chang nga ke hu tin nam boi mei gate noi moi nan tat the tin mang tu le. So zang tang ka tu compulsory di he. Ntian kui na, mai ntian tum kanai thum tu kai lau tang ma out su di he. Gas ta. Ye. Milong hang tang cylinder ta. Ni ni mbai bang ngai khang de. Tana pang ni barong ko ni sam tham ma boi pe pe bun thoi de. Kumna, saren ram rinro rinro na lungclouna bammei ganv khou, ai Christian sw mak nga bammei tuang e, chap ki Christian mei nunc pang rui. Saren ram guay guay na, aniu ho Christian sw makmei daw ho, aniu tei ho sw, ho sw he. Kamei ki sw makmei daw ta. Phone ni guang e na. Hello. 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 Thau na na ka khwan ni, ngon siro ram khwan kam ra. Thau na sa. Pau, gay kazap doi. Gay kazap ba. Alai ka bizan na sin be mak e. Lung tian na. Kung kam cho nang gay na bam se cho nuai nuai. Ba, kum si na bam ding ai cho kum nai ram tan khou a. Nang kung kum bam tau si da wa. Ha, oi, ho. Tham ke, oi, ho, kumna, tham a, ha, running condition de. Kiu, Delhi khou ta nang ni, kum cho Lipsi tuang college ta join sw bam tu ni. Wa, khou ta join swna class 3, second year chap cho na tau phek lau di hoi. Apau a, nang hu, tabui kum mi mai dina service kum mi sw tu ni. Wa, service sw kana guang di han. Oh, bui tuang service sw bam sini. Ai, thai kum hei, Assam Rifle bam khou volleyball service sw bam tuang e. Ai, volleyball service sw mi kiu let mu de. Tuluap ti dina. Tuluap ti mu da. Tian kang kang de ti mai. Liau e. Volleyball service sw na tana kano ta makoi bu nin pulun ta. Amo nang khwan nang king king khou hau ki ki second hand khwan kumna ra mak kha. Second hand ma mak e. No kanai thom, wa tuai na kumna second hand khang ning la bam sin nu de. Hei kiu kung kummei tuang thiak khou nang, nang kai khou lungc bam tu ni, marammei kai khou lungc bam tu ni. Ntau khou kai khou lungc ta bam de he. Kumna la pu ro na lungc ma ni ngai cha. Hei kiu nang Kani khat thu ariulou zau ni tuang nang, nang khwan thu manguina hak ge chau ki, akum chun, lun nu bui tuang thiak sw bam chun, daeng ding ding bam ni. Kumna daeng ni so ai khou ai ni ni. Khou na daeng daeng ni mai. Kiu nang ru ni. Nang ru service ki, volleyball service ki han chui ri ri dai tha tuang tuang service ki ni zau zau kha. Atuang service ta thu nang chak bam nang e, anei ariu khou rui na, kalala nai na, kaphiang khou, hei kiu, ram bam kha khou thu, anei ariu na pari ro, miak miang ro khou ni, telephone khou thu, WhatsApp khou thu nang lun ni gua hak nga, ram khat, ram khat, pem zung pem lou na, thu ku lou bammei tuang thu how ki kaling thu how mak ram a, lou guang ra khou, meic pi mei nuh makmei tuang khouringh kum bam khwan ni thu, zau nap charo hianmei kum bam thu, mei lung gai twna the. Kum bam mak e. Guang rap tu tu, ha, zap phi za ni trap ni. Zap phi za mak ba ti kum mak lelok mara kani di. As, zau phi param nung kakhun ro ra ba na ning thu. Apau nang Christian mei sw bam dai sina. Ba, Christian hu sw mei ki Christian azo hu sw bam tuang e. Christian mei nunc tan chamlou na bam tuang e. Kum ti kiu, aniu ni kha kiu, ariu guayna pari ro se. Ai kiu, nai kha khou thu, ariu khou phone khou ro na ni guang tang mak khe. Oh, kum da khou ni, kum da na Bible pari ni ro se ri ri na ro lou da gai po, kumna ro lou e ta tha ani, khui ozan tara pu khua, guay guay mei pari ro na kha khang kumna sa da khou ni tuang ku hei dai. Nang ariu ni pi bam tu thay dai. Oi, tabui khou riu khou sina. Da nang thay ni thay mak ni, nang hei khou bam tu thay pan de, Virgin Bazar khou ta ne ariu ni. Rajan Bazar ka tan tian si tu si la ngan liap na de mo. Kakun kata kabam gai mei Achacha Hotel twmei khat nai. Oh, hipu hotel kata. Achacha Hotel kata. Ziu kang rong rong mei, ziu kang rong rong mei, zuan mang thoi na. Khou ta nang tuni mei ni nai, tuni mang ni pai na nai de. Khou ta tu zi zi mei tei kumna khat lana tuni ni mei tei kumna tuna nang khou tei zip lou ne tini de. Hei nung khou rui anei pari ro chui ri ni ro khou. Hei kumna, hei nung khou rui akum khou na, anei suan khou ni, pak khou ni, twmei tuang hei. Nang chwn ni than ni the, nang suan nung mei tuang condition khou bam bam tu ni. Nchumh mana running condition gui bam tu ni. Gay, kamei the ni. Anei pari ro pa khara thoi khou tei ni form fit swna guang khou pa khat ni pang nok pi khung gop tuang twna. Amo mei kum tuang sa pu la chot ki nang lat. Kum sa kadun le le kum tuang sa nang nervous tam tuang nai bana. Nervous taram ge ki talan de khui khui ning sa. Ei jang ro ren, pak ni mi zo ni, suan ni mi zo ni. Kum tan than mi nau zai pak khou ni. Nang ning mi de hei, hei nung kara riu ro sui ri ro la khou ni. Gua hei, hei nung kara na aniu mi gay na sakhi sw lana. Tiki thu, ai, alung gay mi thu. Tau anei guay na la so ra bam mi hei. Meic rammei khou, meic khou ru ni lou taw mei tuang ni nai. Guang a mei ta, aguay na, agi na, apan na thu bam ni mei pui khou ra mei ta ni. Kamang mak ge. Amu pa mi zau ra mei, apu pa mi zau de. Gua hei kum tha nang, anei kha khou ru anei, mi tuang hotel khou tei, Virgin Bazar khou, Achacha Hotel twmei bam khou tei. First floor khou tei. Ani kumna ariu sw khou tei. Kum ta la khou, kum ta khou sian, phung gai ma lo.